Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kamoe bi Teungku meutuwah meunujong lidah nyang that mulia. Kamoe jak keunoe umi ngon ayah jak ba linto nyang ceudah nyang ganteng rupa. Kamoe jak jiôh baroe Teungku meutuwah, jiôh teuleupah ladeh laôt di sideh di Seumeulu gampông Toe gampông Geuta. Insya Allah nibak uroe nyoe ngon izin Allah kamoe singgah nyoe pat di lam pulo Kota Banda. Ka troh kamoe jak keunoe hai Teungku meutuwah, Teungku nyang ceudah kamoe beuneuteupeu su'uem that uroe jipat di luwa. Mak cik ngon cut po su'uem teuleupah bèk reuôh meurah dalam bajèe barô dan bloe roda. Nyan neubi laju tamong keudeh u bagah nyoe linto nyang ceudah nyang ganteng rupa. Meunyoe biet han geubi neutamong wahai Teungku hai rakan, nyoe Teungku linto nyang ganteng lagèe Shah Rukh Khan keudeh u Seunabang kamoe peuhoreumat. Waalaikumsalam warahmatullah. Mulia leupah di jamé teuka. Geutanyoe nyang ka troh mandum ngon izin Allah. Ya. Alhamdulillah, ka troh nyoe teuka. Amin, amin. Cuman hai bacut kamoe na keuneuk peugah. Ya. Cit hanjeuet bagah droeneuh tamong nyang dari luwa. Pakon? Karena di kamoe Teungku meutuwah, nyoe peureulèe meupeugah bak bandum haba. Ya, ya. Meunyoe dijiôh langsong neulangkah, pat lom meupeugah ngon droe nyoe ka teuma maho keunoe hana lé teuka. Ya, ka beutôi, ka beutôi. Cuma jinoe bacut kamoe peugah. Ya. Hai tuan bisan nyang ka troh langkah. Nyoe pat lôn. Nyoe kamoe peugah, nyoe gampông nyoe memang gampông reuloh. Tapi hana payah beuteugoh keunoe neuteuka. Ya, ya. Gampông jeuet na reuloh, ureueng cukôp ganteng hantom teunyata. Ya, betul. Nyang jalan upreh dan nyoe dinoe ka abéh meulah. Betul. Meusyik ngon teungku ka na mandum imum meuneuka. Ya, ya. Nyoe keuh meupeuleumah bak geutanyoe teuka. Betul, betul. Nyoe keuh ka na mandum kamoe upreh dan nyoe. Ya. Teuma nyoe na bacut kamoe keuneuk peugah. Ya. Ateueh bak lantat, tupèe meudoda. Betul. Ateueh bak lantat, tupèe meudoda, jiôh jidua keunoe meulangkah. Ya. Teuma nyang droeneuh nyang bacut lôn peugah. Ya. Yoh deungon neulangkah, peue nan na bahaya. Oh. Karena nyanyi ngon kamoe bunoe poh lidah pah. Ya. Pakon neulangkah nyoe jiôh lagèe na. Betul, betul. Kamoe upreh nyoe ka reuôh reuah, meupiké peue nyoe ka leupah ho laén leubah. Nyoe laju nyan beupeugah. Nyan ka keumah nyoe dalam beurasa. Maya-maya gunong Seulawah Teungku nyang cukup meugah di Aceh Raya. Meunyoe ka neutanyong soal teulat kamoe troh langkah nyang beuteupeue hai Cut Po Syarifah, kamoe memang dari lam pulo gunong beuteuka. Mampu nyang dak linto ka neutupat awai bang Hasan ka neudat bang Baka. Lé Cut Po Nur Baiti lôn salah cecet badan lé Kak Maryam macam-macam cecet muka. Lé na cit nyang likot lôn tuan inong batan lé lam dara, bak geuboh lip, bak geuboh silak, bak geuboh budak, budak that lam dara. Maka jih dengan sebab nyan, bila mau dalam beukah ketiga. Kadang tahu lôn inong batan, betul bahaya lôn datang. Karena silak nyoe mata uroe cok mata. Nyan manyang meudabu bintang. Ya. Teupeugah ureueng peumuda. Betul. Cuma meunyoe nyan ka lheueh jaweueb, nyoe kamoe bacut tanyong keu atoi dang, peue nan di dalam jih kanoe ka neuba. Oh. Ya, betul. Hai Teungku, meunyoe Teungku Ali keu meugah di teumpat tuan. Ya. Meunyoe Guham Lintang di gampông tuan di Aceh Jaya. Ya. Tetapi meunyoe ka neutanyong bak asai atau dalam, hana pun pikiran that keunoe. Lengkap bandum-bandum dengan makanan lengkap. Ui, bandum. Laén hana pun pikiran masalah pakaian lengkap kamoe teudia, hai. Ulôn tinggi kamoe bloe dari nanggroe Jepang. Ulôn dikirim oleh Imam ini nanggroe India. Meunyoe masalah pakaian manoe dengan perlengkapan sembahyang, cit ka trép peusinyak intan untuk ukeue nyoe sembahyang taubat nasuha. Nah, cuman meunyoe masalah laén cit ka na yang Meunyoe meunan ka lheueh meujanji, ya. Untuk ikuti untuk lé takalon teuka. Alhamdulillah. Ya, meunyoe hana untuk dalam, neungéh lah teuka manjot tamong di dalam sama. Cuma nyoe bacut le peureulèe kamoe tanyong. Bak agam inong tuha ngon muda. Betul. Cuma nyang peureulèe kamoe tanyong keu Teungku Linto. Nyoe. Cuma neujak keunoe kon neuteupeue. Nyoe, teupeue. Nyoe rumoh kon gura-gura. Betul, betul. Rumoh teungku nyoe. Nyoe. Meunyoe linto hana jeuet bak agama, nyoe keunoe ka hana jeuet tamong. Nyoe lôn tanyong nyoe, pat keu dapur, pat keu dapur. Peue nyang na teuma, kana katakan, meunyoe nyang hana, meu'ah syedara, silakan iban. Memang gampông droeneuh gampông nan reuloh. Tapi nyoe adat hana meuteupeu memang luar biasa. Lôn teupeue gampông lôn nyoe adat memang han meuhuköm huköm, han meuhuköm. Nyoe bak adat nyoe hana huköm huköm, han kiki. Nyoe lam keunoe di Meulu di Sabang di Lampu Laut. Nyoe bak adat kamoe han meutem takli hai Teungku Meutuah. Karena geukheun lam kitab di Al-Taala, al-adatu muhakkamah ma la yukhalifu hukmi. Adat nyoe dihukumkan apabila tidak melanggar dengan hukum syariat. Maka jih kamoe nibak ureueng nyoe menjaga adat istiadat banmandum. Meunyoe masalah agama ka Teungku linto hana peue pikiran Teungku. Di cumbak jambèe keuhilée tupée meulumpat, di cumbak lantak tulông doda Teungku. Meunyoe masalah Teungku linto nyan hana peue pikiran that, nyan sidroe ustaz kamoe dari Sabang keunoe ba. Ya, kadang hana patéh lagèe lôn peugah, cuba baca bismillah sekali linto peugah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka cukup habéh. Ilmu dakwah. Cukup hadiah masalah agama. Meunyoe kita mata taklif geupeuet jameun di Labuh Haji, meunyoe kita bajuri empai lam raja, geupeuet kita bianah bak Allah Taala, meunyoe geupeuet kita mahli bak rukun patah. Meunyoe masalah laén teungku kita dalam badan, hana peue pikiran keu linto muda. Oh, meunyoe gaya-gaya kon sekadar nak elat bak bibi, pernah imam ganti bak saya. Meunyoe kon sekadar ganti muda, meunyoe kon sababah pernah juara satu. Nah, nyang nanti meunyoe masalah keu kita dengan nyang geujak kuliah, nyang kana linto buah S2. Oh, nyang keu tanya dia bilang, keureutôk S3 keu buah keudeh Arabia. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mudah-mudahan nyang ka lôn tuan tanyong, nyo, ka lheueh jaweueb. Nyo. Jiôh that kamoe ka lheueh pian. Alhamdulillah. Kamoe uroe nyoe keuneuk peugah, ilmu meunasah ka meutamah teuma. Hingga barokon gadang nyang dua, uroe nyoe ka na lhèe. Singoh takalon lam tamah ilmu meunasah sidroe-droe. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nyoe ka jeuet payong tamong hai linto. Jak bak dara barô si judo dua. Alhamdulillah, mudah-mudahan banmandum rakan bèk lé di luwa. Tamong laju keunoe u dalam, neujak saksikan bak na acara. Kasih ruang dikit. Matikan payung kita. Dan buka, terima kasih. Sama-sama.